Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jinoe kamoe peugah bacut masalah teuntang Abusyik. Abusyik, Abusyik ureueng gasien. Ya, beutôi, beutôi. Ya, dan peureulèe teupeue cit, peue nyang tujuan gobnyan nyang ka geuhina, geumupake, nyoe jih ngon sabe sikeroro teuh. Ya, meunan. Nyan nyang phôn. Ya, beutôi. Nyang keudua, ureueng tanyoe cit, meuhana salah Bang Imran Pasè. Ya, gobnyan pih peue tujuan geuh. Ya, ka beutôi, ka beutôi. Ya, meunan. Jadi, nyang keunyan sagai peureulèe tateupeue peue tujuan dan kiban keu ukeue. Ya, meunan. Teungoh pan waron kiban keu Abusyik. Meunyoe maklum meunoe. Sebab nyoe ka lheueh talonton video Abusyik ureueng gasien. Ya. Le that video nyang hanjeuet tateurimong. Hana faedah. Hana faedah bacut pih. Nyang na taupake droe keudroe, bansa ngon bansa. Ya, bah. Nyoe Abusyik neutangkap haba nyoe. Neutangkap saboh video nyoe, neusidik teuntang nyang lôn peugah haba nyoe. Memang nyoe ureueng gampông biasa. Ya, ma, tapi uroe nyoe akibat jih han tadeungoe lé video-video nyang meuhina ulama. Ulama nyoe waréh daripada Nabi. Nyan beuteupeue, beuteupeue, mandum ureueng teupeue, kon meuron, mandum ureueng teupeue. Teutapi uroe nyoe bèk neuhina lé ulama kamoe harab. Nyan ban. Ulama nyan, nyan inan teumpat tameulindong geutanyoe. Tukang peurunoe mak-mak geutanyoe, nèk-nèk geutanyoe. Sampai aneuk cucoe geutanyoe. Nyang keunyan saboh video nyang kamoe peugah nyoe untuk keudroe Abusyik dan keu soe lom nyoe. Imran Pasè nyang Imran Pasè. Leubeh keudroe-droe. Nyan bèk sampai mupake leubeh keudroe-droe nyan lôn harab. Sebab tanyoe sama-sama bansa teuh, sama-sama Islam. Kau nyang masalah nyang mata sarok nyang pake dong. Ah, bèk deungoe mata sarok nyoe, mata sarok jih nyang pahala Abusyik. Peugah cue kaméng nyoe, cue kaméng jih tadeungoe. Nyang ban, nyoe cue kaméng bèk lé na peugah. Ata-ata fitnah bèk peugah. Peugah nyang na na mantong, bèk neumeudawa-dawa nyoe. Keu meunoe lom, bila peureulèe watèe uroe nyoe na buet cok Yasin beuet bak Facebook na cok apa, deungoe ureueng laén, ureueng laén na pahala, meunan pun, meunan keusan jih. Nyan ban, kira dah. Nyoe bihai. Ya. Hai, cit ka beutôi. Bèk lé tanggapan mak droen kiban, ci neupeugah lôn. Nyoe bak lôn kan, nyoe keu Abusyik lé, ya, kan? Oh, beutôi. Nyan Abusyik nyang ka viral inoe siat, geucaci maki ulama, geuteunak ulama, ya, kan? Nah, jadi uroe nyoe Abusyik neutangkap video kamoe nyoe. Kamoe hana mita musoh, bèk salah Abusyik. Kamoe meunyoe jeuet neuteurimong, neuteurimong, han jeuet neuteurimong, wallahu alam. Cuma nyoe kusampaikan Abusyik. Meumita ngon droe, na jeuet keu ngon droe. Meunyoe lagèe nyoe, ka luwa garéh pada kamoe meunyoe kamoe seumiké. Ah, jadi kiban tapeugah Abusyik. Bèk lé lagèe nyan, neukalon lagèe nyoe. Nyoe tok-tok corona nyoe deungon gara-gara droeneuh Abusyik nyoe. Jadi, ureueng mupake. Ya kan? Karena akibat Allah Taala. Karena Abusyik geuteunak ulama, geuhijah ulama, geukheun keu Abu Tumin, geukheun keu Abu Kota, geukheun keu Abu Mudi, hana tatutoh-tutoh lé bak teuneuh ka salah. Nyang na beutôi cit droeneuh. Meunyoe droeneuh beutôi, uroe nyoe neupeuleumah, neupeuleumah jata, neupeuleumah dali droeneuh. Nyoe pesantren lôn, dumnoe kupeumalém aneuk murit lé lôn. Bèk laku bak Facebook Abusyik. Beutôi. Ya, ilôn kupeugah cit Abusyik bak droeneuh. Karena ka trép ka kunonton video droeneuh. Ka lheueh nyan lom neupeugöt video. Ngon Imran Pasè hana peue-peue ka karu dua nyan sinan. Nyang keunyan, nyan peureulèe. Nyan bak peue nyan, bak gara-gara video. Istilah jih Abusyik, meunyoe ka bangai asèe ka ureueng, bèk bangai ureueng ka asèe. Meunan cit droeneuh Teungku Imran. Teuh sabe-sabe Islam tameudroh-droh, tameugöt-göt. Ingat droeneuh kap-kap inan. Ka neuteupeue Abusyik lagèe nyan, Teungku Amira. Imran Pasè. Ka neuteupeue Abusyik jih lagèe nyan. Tapi ureueng nyoe neuteumeunat-teumeunak dua nyan. Ka agak meutumpah keunan. Meutumpah, tumpah, meutumpah. Meutumpah demi Allah, lôn hana kucue kaméng. Cue kaméng, meutumpah bak keudè kupi, pane na nyan. Oh, peugah sang teuk até lagèe nyoe teuk ka kamoe jeuet peumeuntak awak droeneuh. Nyoe kon neutangkapi neukiban peugah. Neucok saboh keusimpulan, peu kheueh nyang kamoe peugah nyoe jeuet neupakèk ataupun han. Nyan. Bèk deungon kiban han jeuet ulôn ton lé video awak droeneuh. Memang meunyoe Abusyik gobnyan na kreh, kan, beutôi-beutôi darah bansa Aceh, lôn seubut darah bansa Aceh cit. Nyang kumis mantong. Kumis lagèe India wéh kan. Kan? Ha, jadi peuleumah mental droeneuh Abusyik. Bèk tideh Kanada luwa nanggroe nak peugah salah po pulan, salah po pulen. Tapi bèk lé lagèe nyan. Talent ku lagak apa deh. Ya. Nyang keu kamoe harab sigoe teuk bak droeneuh Abu Syik, ureueng gasien. Ya, adat jeuet, adat jeuet. Ya, ulama nyoe bèk neuteunak lé, bèk neucaci-maki lé. Sebab inan nyan jalan geutanyoe untuk menuju akhirat singoh. Nyan ban. Meunyo hana ureueng nyoe lé, mungkin geutanyoe kon lagèe nyoe udép. Ka saboh-saboh ju hana lé. Nyang ceumeucue-ceumeucue meusalop-salop na tham lé na. Hana, hana. Meunoe, meunoe bacut tu jih. Nyan kan ureueng nyoe memang ureueng sabe-sabe. Masa Nabi na Abu Lahab, berarti mana Abu Lahab. Berarti masa nyoe na Abu Syik ureueng gasien. Menurut kurasa. Hai. Rubah, rubah, rubah. Keunoe, lain, lain, lain. Gerak sikit. Nyang keumeunan berarti peusan bak kamoe kan. Nyan. Dan nyang peureulèe peugah sipue teuk beurada peureulèe. Imran Pasè awak peujuang nanggroe Aceh, Abu Syik peujuang nanggroe Aceh. Masalah bacut lam Facebook. Masalah bacut lam Facebook. Nyoe nyang peureulèe peugah. Takheun laju Abu Syik meusti peujuang nanggroe. Imran Pasè peujuang nanggroe. Kon ka? Kiban cara peujuang nanggroe, peujuang samai meukab. Nyan nyang peureulèe miké. Nyang nyoe hina keudéh, deh keudéh. Makajih meunyoe peumimpin rot nyoe rot deh meukab, berarti kamoe rakyat meukab cit. Lagèe meunan, berarti mandua kon peujuang nanggroe. Ah, nyan agak baik tu. Ya, meunan. Nyang keu kamoe harab sigoe teuk, kiban cara pukon ureueng nyoe, ureueng droe dua nyoe, bèk lé neumeuklok, bèk lé neumeupaké, beugöt-göt, nyan ban. Dan Abu Syik pih, adak i luwa nanggroe pih, walaupun droeneuh hebat dan segala macam, tapi bèk lé neuujah-ujah ulama. Sebab meunoe ulama nyan beuteupeue tanyoe nyan hinan teumpat taloe tanyoe nyang tamumat meulalu tameurumpok ngon Nabi dan ngon Allah Taala. Meunyo hana gobnyan mungken hana trok tanyoe keunan. Nyan bah hana tateupeue. Cuma leubeh nyang teupeue gobnyan lah ulama-ulama nyoe. Tanyoe hana tateupeue-teupeue pih. Meutabeuet tantong. Droeneuh pih nyang bèk teuga that neuteumeunak pih bak Facebook. Bak YouTube macam neupeue neuteumeunak segala macam neumaki gob. Nyan bèk. Cit sabe-sabe neuteumeunak lagèe nyoe. Ha, neumeusyahadat keudéh. Bèk tuwoe-tuwoe neuh tanyong. Nyan ban neumeulakèe sagai beupanyang umu neuh, beutamong syeuruga. Nyan sagai. Adak kamoe lagèe meudoa keu droeneuh. Nyang walaupun di luwa. Abu Syik, kon nyang meulakèe droeneuh maté, bukan pue budang rayeuk kon. I kamoe peureulèe droeneuh beujeuet keu bansa Aceh nyang normal lagèe biasa. Nyan ban. Neukomplain masalah-masalah ureueng hana beutôi, jeuet neukomplain. Tetapi ureueng di tingkat ulama, Abu Tumin neupeugah hana beutôi. Cocok ah. Toh, dah nyang toh ulama di Aceh nyang beutôi, ci neupeugah dah. Soe nyang tengok ikot? Neuci peutupat bak lôn, nyang toh, meunyoe neupeugah berarti neupeugah bunoe nyang di Jakarta idéh meuseue soe ulama nyang di penjara nyan. Abu Bakar Bashir. Abu Bakar Bashir. Nyan memang kualiti geutanyoe. Nyan jiôh that ka. Hana tateupeue lé tanyoe, hana gak timang Aceh lagèe nyan, kon Aceh nyang timang. Kadang meunoe. Ileumèe Allah. Ileumèe Allah nyang timang. Kadang meunoe. Alèh Abu Ibrahim Uwaila, soe peugah hana beutôi. Meunyoe droeneuh teujak peugah hana beutôi, Abu Ibrahim Uwaila. Geutanyoe kadang meunoe haba ulama nyoe. Nyan ulama u Arab sampai mata jijak u Arab udeh. Teuma kon nyoe na sidroe teuk lom. Sidroe teuk, bèk salah lôn, Farhan. Nyan Ibu Farhan meunyoe emang jih sidroe teungku, sidroe nyoe, sidroe jéh, bèk jak peugah bak nyan jih, bak HP. Bèk jak peuleumah bak media sosial. Kayak mengaku droe jih lom teungku jih tu seumayang saboh plôk ie geugam. Peue geupap leumo teungku kan? Aliran peue ka lom. Lôn bantu-bantu malam nyoe meutangani, kon meutangani, kamoe istilah jih meumita solusi bak ureueng droe. Meupeuingat, peugah biasa, tapi ingat, tapi ingat sebab pat tingkatan ureueng rayeuk padakan kamoe nyoe. Ya, meunan peureulèe. Peureulèe peugah berarti ureueng nyoe beusama paham, beusama-sama tateupeue. Berarti kamoe teupeue lagèe nyan droeneuh, nyang kamoe bi meunyoe jeuet mubi saran bacut, beujeuet teurimong, teurimong. Nyang göt, meunyoe hana göt, bèk neupakè ata nyan. Ya, nyang bèk neuteunak kamoe singoh. Bèk singoh ma meu-eu balasan bak YouTube ataupun bak Facebook, neuteunak kamoe, nyang bèk. I kamoe selaku ureueng teupeue seulapeh ulèe nyoe meupeuingat droeneuh. Bèk neumeukab tapi droe-droe. Bèk neupakè malèe teuh. Watèe ilonton di masyarakat ureueng ramè nyoe, bèk neupeugah tapeugah jiôh sama-sama Aceh mantong malèe teuh. Pula ilonton di awak-awak Melayu, awak nyoe, awak jih segala macam. Nyang saboh bansa tameulhô. Bak Facebook paké-paké na. Nyang jak u luwa na beutôi, i luwa kon tameulakèe doa di Aceh. I Aceh beutôi Serambi Mekah, keunan jeudah hana beutôi ureueng Serambi Mekah. Ya. Ulama hana beutôi Serambi Mekah, soe tukang meutimang lom. Meunyo hana beutôi ka geulhô nanggroe lé Allah Taala. Islam pertama di Aceh beutôi teupeue. Baru menuju ke Asia Tenggara. Masuk Malaysia. Hana jiteupeue meudroe. Ya, ban bèk peugah-peugah Aceh hana beutôi. Aceh nyoe, Aceh, Aceh, ulama hana beutôi di Aceh, ka nyoe ka jih, lagèe keubeue, lagèe nyoe, lagèe jih, aneuk bajeueng macam nyoe, pun apa-apa nyan. Nyang na neumeuleukat mantong. Hana geubi lé Allah Taala, hana geupeudeuh lom jinoe. Teutapi watèe maté nyoe teungoh neu-eu, neurasa lagèe. Nyoe lagèe lôn peugah. Kita peugah aneuk seupah teupeue ureueng malèe gak madeueng mai, pakon salah. Nyang keuh. Nyang salah sidroe, peue nyang seupah teupeue ureueng malèe gak madeueng gak giro. Oh, na gak giro. Nyan, bah. Maka meunyoe lagèe nyan, noe keu mantong. Na lom, na lé peusan. Na lé, leubeh kureueng lakèe meu'ah, berarti. Lakèe meu'ah, berarti kamoe pih meulakèe meu'ah bak droeneuh Abusyik dan bak Imran Pasé. Imran Pasé. Dan bak Farehan. Ha, bèk enteuk menyinggung perasaan droe, meunyoe menyinggung maksud meunyoe jeuet neupeu'ah, neupeu'ah. Meunyoe jeuet, meunyoe jeuet tiep bayar. Kon semata-mata jih untuk yak kheun droe kon. Ha, memang antara video ka lheueh bersebar bak internet, kamoe pih watèe meunonton, roh degé meusti sigoe-goe. Teumeunak-teumeunak hana mupeue sama-sama droe kan? Hana mupeue, seubab meunoe kan. Bah nanggroe jaju, bah nanggroe jaju. Hana bah laén hana. Lam nanggroe teumeunak, nyang teumeunak pih droeneuh. Ka jeuet droeneuh meuteujih kon Abusyik bangai ka carông droeneuh. Bèk neuteumeunak droeneuh, bah teumeunak Abusyik mantong, Abusyik bangai. Ka carông Abusyik. Bangai droeneuh, bèk teumeunak lé Abusyik, di Abusyik pih ka deng beuteunayat ngon droeneuh. Nyang kinan hai di Imran Pasé pih hana mundur ya, deh pih hana mundur. Kiban jalan. Ya, Abusyik pih geupeugah ureueng droe hebat ya. Angkeu hebat-hebat, ya bayan cit. Hebat-hebat musang di luwa nanggroe. Berarti noe mantong tanggapan bak lôn. Nyan leubeh kureueng lakèe meu'ah. Wassalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.